verse 1 kuphela asithandaza. Zolo namhla naphakade Jesu usenjalo. Zolo namhla abawethu namandla onke siyabulela Nkosi izwi lakho ekuseni ethetha nathi ngalo ubuchoko bakho sibuve Thixo namandla onke egameni kaJesu Kristu siyabonga, amen. Ndifuna ukuthetha ngalomzekeliso parable. Iparable ke yiyo le aqala kuyo xa ethetha uYesu uba makukho umuntu, but ayoparable yokuqala ethi wathi kubo bamelwe, they ought to pray, bamelwe ukuba bahlale bethandaza. Now ndifuna ke ubambe le ndaba yokuthi namhlanje sizothetha man and his prayer life. Man and his prayer life. For a very long time uThixo xa izoqala into ungayifunda i-church history, ungayifunda iBhayibhile. Xa uThixo ezoqala into akazange ayiqale engaqalanga uqala kubekho abantu abathandazayo. Zonke ii-moves zikaThixo ebezidramatic, ebezinkulu, ebezenzile uThixo uzenze ezo moves because ukhona abantu abathandazayo. Amadoda kaThixo were powerful ekusetyenzisweni uThixo. Xa ukhangela ubomi babo, biographies zabo, you will notice ukuthi no wonder God used them so much, ngoba babenexesha lokumfuna uThixo emthandazweni. The greatest leader that this world has ever seen, Jesus Christ, he role modeled umthandazo as one of the primary things that if you want to be used by God, unyanzelekile into yokuba ube umthandazi. Sinayo i-challenge sithetha nge-leaders, especially leaders esithetha ngazo kakhulu zezi zibodata. Odata bayayiqonda le ukuthi amaxesha amaninzi yabona into yoba awuvele uzithandazeleke. Yiyo le nto uYesu wabaxelelayo ukuba bamelwe ukuba bathandaze, because it was never automatic into yokuthandaza. Uthi ke uYesu kubafundi bakhe bamele ukuba bahlale bethandaza. Kukhona incwadi kaLuka umzekelo chapter 11 verse 1 ithi yona wathi othile kubafundi bakhe embona uYesu ethandaza, wathi yena, Nkosi sifundise ukuthandaza ngoba uYohane wabafundisa abakhe abafundi. Now into enditsalayo apha intoba abafundi bakaYesu intoba babambukela ixesha elide uYesu ethandaza, ngoba zininzi izinto owayezenza. Endike ndizibuze mna ndithi uba wayethethe namakholwa asithi ngoku nje ngesacela ntoni kwizinto uYesu wayezenza. Andenza umzekelo nje, uYesu wakhupha amadimoni. Andindiyayiqonda loo nto? Yayiqonda uba wakhupha amadimoni? Ya. Ndiyaxakoke ngoku intoba why abafundi bakaYesu bengaceli ukuba Nkosi sifundise ukhupha amadimoni ngolu hlobo uwakhupha ngalo.
kuba ke ndiyibone ukuba indlela sibe excited ngawo xa iphuma amadimoni kodwa ngesacela umfundisi ukhupha amadimoni imandi le. Now they had him preaching. In a number of situations uYesu was preaching ashumayela ku-one-to-one kwi-multitude, but they never akufumaneki indawo eBhayibhelini ethi bacela bathi Nkosi khawusifundise ukushumayela. uYesu ndiyabhiliva uba wayekula kaloku uYesu Thixo andiqondi uba ngale challenge xa ufuneka uculile wayengekho apha emayini wayengeke ayilose uThixo. Sekuba zonke izinto zinhle siye sithi ugifted umuntu xa enazo uYesu wayenazo ayogqandela. Kanti ikonda eBhayibhelini ethi uYesu waqula. Now inoba mhlawumbi babetheni bangake baye kuye uYesu bathi Nkosi sifundise ukuphula. Bakhetha le yokuthandaza because yonke i-activity esiyenzayo ebandleni iyi-byproduct yokuthandaza. iya ngoba le nto uThixo afuna uyenze uyithandazela kangakanani. Amen. For any man to be extraordinary, it takes an extraordinary hours as we spend noThixo in prayer. All right. Because izinto apha engizote down. Why men must pray. Ubaza ngezithethe inyani amadoda ayingobantu abathandaza kakhulu ngaxesha amaninzi. Sisicela uhamba nawo ndibomba ngenye imini ayisincedwe ngomama. Ndibona uba le ndlela sesithandaza ngayo ngoku sesinyama esiloma. Sikhapha bona uba bangaphoxeki uba bekuya ngokuthi sesiyekile kusincokola sithetha ngento yayikhona lelo kaZuma into yoba kuyayo mangawumo. Omama abanaproblem yobasithatha apha. Yabona ngoba sisaphela ibhasi siletha abantu sasiyibona uzasi omama basithatha apha bayongena natetha abantu beako besitsho uba kucinyelo ubona amadoda ejongene nemanilaka ipindicimele iyibonile ukuba naye ijongile bayalwina omama kuthi ubona ngendlela bawuqala ngokuthandaza uba kusayiwa kude bawuqala nge-slow motion ngoba bayawomisa. Siyayona sihambe sodwa hayi siyamxelela ngayo kusesiphuma ngokusendleleni Thixo sihamba nathi sesizohambe nathi uzilefika siphephile sixa silapha ngasetabasa sibe sesiyeka ke ngoku sisithethe ke ngoku sifuna ukuyithetha ngoba sininzi izinto sicinga uba imicimbi efama sibe siyayixoxa. Xa ujonga ndifuna le nto ethi why yabona ukutheni indoda imelwe uba ibe yi-man of prayer. Sike siyeke le nto uba kubonakala uba le nto yokuthandaza siyiphushela boomama naboosisi yeyethu ngoba sizi-leaders. You can't lead effectively if you're not a prayer okanye a praying man. Mna andifuna amagama uyabona end of the prayer warriors sicela i-prayer warriors because everybody is supposed to be committed in prayer. Phela kwento le yokuthandaza engeso sipho but ukuthandaza yabona intercessor thetha ukuthandaza mna ukuthandaza okukodwa kona i-responsibility more i-role emele yenziwe likholwa more than being gifted to pray. Ukuthandaza yinyanzelekile uba sibe siyayenza as a role and a responsibility to fulfill yonke imandate uThixo asinika yona. Wenze izinto ke umthandazo Nkosi yami into enyanzelayo uba one indoda funeka ibe prayer life right. Number one
umthandazo brings peace of mind. Peace of mind. Umthandazo lo, umthandazi ingqondo yakhe xa umuntu emthandazi iyayeka ukucloudwa zii-worries ezininzi ezifana nokokuba ngomso inebakanene izobe iyintoni imeko yami izobe ithini. Umthandazo wenza umuntu abe ne-peace of mind, ube rayithi apha engqondweni yakhe noba ephakathi kwestorm, but abe ne-peace of mind. uYesu akazange athakazele into yokuba siphume kwistorm, but ithi iBhayibhile wathi give them peace in the storm. Uthi uphutha ngapha, uphutha ngapha, uphutha financially, uphutha emotionally, everything in mess and chaos, but a man of God even a peace of mind. Ngoba umthandazo, uyabona umthandazo wenza uba izinto bewuziwalela uthi umthandazo never worry, God is taking care of situations. Peace of mind iyasola indoda ethandazayo noba imeko ingathayizolile. Mna ke ndimangale into yokokuba uPetrosi kuthiwa uyaxelelwa, kuthiwa Petrosi uzawufa ngomso, and uyabonga kunobolwa bakujukwa sebulewe uJames akudlalwa naye ubanjiwe, kuthiwa ngomso nguye olandelayo wafakwa ejele ke wagqilwa nge-handcuffs. Now uyayazi uba tomorrow, uyabona enye into endla oyibona uba imandi then kuthixo wakwenza ukufa singakwazi ngisho noba sisisiwe then ungayazi idate yakho into obufanele iyaxolisa. Uyazi if ungake uxelelwe wena ukuthi utshayisa ngomso, yekulale a day before tomorrow wakuvalelisa hayi kaloku sendihamba ngomso seyilanto yangomso aniyazi uba ila date yam ngomso. Yebo ngekubone xa abazalwane beyalento ye-operation indlela abaziyaleza ngayo bafuna ubuya, akekho umntu oqalela ungabuyi xa ingene pha. Naxa ungena esibhedlela ukuthi uyagula urhalela uthini? Amen. Now ndifuna ubone leyo. Nanku uPeter kuthiwa tomorrow itshayile mfana wam, and ubonile uba kudlalwa naye seyitshayile kwabaninzi. Lithi iBhayibhile wathi phakathi ejele wala wababude ubuthongo, kanti njengoba elele nje kwelinye igumbi uyathanda. Abazalwane abahlangene bathi simbonile usathanda afuna ukuyenza, sagqibile ngoyakobi bathi siyala ukuba kuthathwe uPetros ngoba Nkosi siyaphela ngoku. Labonakala abantu babengena amagqwetha, they were not legal wise, babengena mali yokuqisa amagqwetha kodwa babene-advocate abayaziba uba uye wathethwa naye yangenelela sizawutshintsha isimo. Into elalisa uPetros ulaliswa yi-peace of mind, ngoba kuthiwa uyafa tomorrow, but umthandazo brings the peace of mind. Thandazo wenza ube calm under pressure. Athi uSathane kumongozela ethi soke siboneke nokusizwa kwakho uzoyithini ke le. Uthi devil walelaya umandi ngoyenzekayo ngoba uThixo wami is in control. So asikwazi ke uba sibe leaders as calm under pressure if we are not praying leaders. Mna ndiyatsha sisenongatshisa obabini kodwa uyabona basifufana Nkosi. Number 2, umthandazo
creates a purity of heart. Psalm 51 verse 2 to 7. And it may find that he go that the peace of mind in Philippians chapter 4 verse 6 to 7. You know, purity of heart. Sibona uDavide esenza umthandazo kwindumiso 51 emveni koba uDavide ecommite iadultery nenkosikazi kaUriya. Emveni koko uyathandaza, zimfumana ethandaza ethi, God, create in me a clean and a pure heart. Uyabonakala ukuthi ngendlela umthandazo osebenza ngayo, you will never experience the purity of heart if you are not a praying leader, if you are not a praying man. Ngoba phaya ekuthandazeni uThixo unezinto athi awuthandaza ungethandazi zikho zona. Na umthandazo udimanda ukuthi xa uzothandaza, man of God, you get rid of other things. In fact, apho uThixo athetha khona into yokuba lena into akahambi nayo, uthetha ekuthandazweni. Mna ndangeka babalisela abantu. Yabona kule nto ba mhlawumbi xa uhlekiwe bekho abantu bakhuthele ukuxelela ukuthethwa ngabo. Ngoba abekho abantu njengabantu xelela abantu bahlekiwe angatsho besithini. Akazi babantu watho angatsho ukuba ebesithini yena. Enungabe samxelela uba wangabanqandi xa ungathethanga nowe. Now ndishumayela nakandizoshumayela sendixelele ke ngoku kandishumayela kunaba 2 sendixelele ukuba yo uyabona abasisi bebephaya ngaphambili indlela bebekutsho ngayo. Ayakho ke loo ngoku xa ndiyoshumayela phaya ekuseni wawusekuseni thina xa ndiyoshumayela phaya ekuseni abasifekela ngabahlela baphambili abasifikelelanga zisimanga Jesus umandi bathi besikeleleke benje kumandi kubo kube kwinethi ayibasenzisa awubakelele laa nto kwabosuya yazi hayi beyibona la wethu ngoba ubakelele laa nto ubabosuya yazi atsho inyama yasho yabaxelela baxelela kwathi ngqo apha enyameni kwathi ngqo ndaphuma xa ndifike endlini ndithandaza Nkosi ndibulela uba ndivela koshumana mondivusisa ndiyabulela Nkosi uthwele. Xa ndithi ndiyathandaza for the first time ukuva ilizwi uba wayiva loo nto yozise ngenini uve ilizwi ungalazi noba litsho ngaphakathi noba litsho ngaphandle, ungalazi noba uliva ngendlebe noba uliva ngentliziyo, uthethe nje ilizwi elisokliye ungazi uba kuthethe umntu but akho umntu nje apha. Into abethu litsho ngaphakathi le nto into abakwenzeka ntoni lathi lona elizwi angalathathe bawo lathi lona uthetha kanjalo nabantu bam. Le nto yakhe uthethe ngayo yilale ndikuthume yona nakwaba bantu. Ndathi mna ngcono ndiyeke ukushumayela ke xa ucakile uba no ndandifuna ukuthi xa ucakile uba bona banqaba uyabona zange nditsho ndathi kodwa Nkosi into enzima lokushumayela ngcono ndiyeke kwakushumayela oko waye uThixo awuziyeka ukushumayela lungisa laa nto. Abunzima ukulolunga. Uyabona kulula ukwenza imisteki xa uthandaza akuThixo yima abolungisa le nto ngoba yiyo ayilungisiwe abuThixo azokwenza a purity of your heart.
yena ngiyam ndiyolungisa ndifana nokuthi benditsho kuko uzofika ndibangqalile ngoku ndithi nina nantsoku ayayilona nto ebondiyibona uba izondibetha ke yabona ukwehlika ndisiya konke amarhamente ewe ingekapheli le kota ndiyothi kuwo ndicela uxolo bendisitsho kuni andithethanga into bendiyithunywe nguThixo laa nto bendiyithetha kuni bendiyivile yandikaphulisa yiyo le nto bendisitsho kanjalo. But when God says, hey, ngaya ivele izoqala kade inkonzo leya inkonzo sesiseni kuzobe kuqala inkonzo katele ndababizele ekaleni ngobathathwa kwasisi ndababiza nalo ebethe bendixele oyaziyo uba bendisitsho bani uyayazi bathuka babelapha ndathi mna ndikelelwa ngulo into yoba nina niye nathi ngoku ke loo nto beyithethile yazokufika kumi ayandiphatha kakuhle ekuseni ngoba endishumayela andivanga ndinandishokuthi nabe nditsho kuthi. And when they heard me, they broke into tears. And they said, it's for the first time. Ukuba babone umuntu obuyela kubo xa eve into besiyithethile le nto but it had no foundation. Siyaxhomela nathi sixhole. Uyabona ke yabezaba bathi yayihaga mna namhaga ngoba siyaxolela senza le nto yenziwa nguThixo neva kumba kukhona i-cleansing power, kukhona into ehlambulula inhliziyo angenza ndithi back to the pulpit angenza ndithi back to God kube khona nethi kuvuyela kuThixo uyothe Nkosi bawo ngokungandiyeki shabalala. Now uba alikho ithuba lokuthandaza awunayo indawo apho uThixo azokuhlambulula khona ngoba njengoba sihamba nje kunedasi yaziyamangalisa lesitanga into yokuthi unxibe isoko sinxibe isitanga kodwa xa ufaka unyaka emanzini kube khona ukudakana kaba unenganjani oluthuba unxibe isitanga injalo le nto njengoba sihamba endleleni nje kuba khona idasi esiyikhonethayo. But when we go to God in prayer, sifumana le nto kuthiwa yi-cleansing power yokuhlanjwa kwethu. Then number 3, umthandazo prevent us from from temptation. Ukuba sigqibele sithe sona uThixo. Umthandazo uyasibiyela uthi uYesu thandazani ningangeni ebulingweni. In other words, umthandazo is able to prevent us from temptation. Ukade izilingo nje ezikhangela leaders cha esikhangela leaders ngakuphi leaders ngamadoda kunezilingwana nje yabona noma zizininzi kodwa sikhambe sihamba phambili esincedwa ukuthandaza nesiphucula. Kunezilingo nje ezispecialize ngamadoda. Uyabona isikhathi uyazibona nezinye Nkosi yami kodwa ezisithathu zona ziqondene ngqo ne-leaders, ziqondene ngqo namadoda la uThixo awagqibele ukulidisha umsebenzi kaThixo. Esisinda kuzo ezo temptations if we are praying people sinedwa ukuthandaza kuze siphucula. Mangandithi nje uyabona esisilingo kuthiwa sisilingo se-pride. Yabona i-pride yile nto ihlasela kakhulu, iyawahlasela i-leaders, sisifo se-leaders eso i-pride kathi
washo umntwana wakho ufuthi isikhozo wathi icrash xa ufuneka afunde icrash wathi icrash uba ngalazi icrash ngesikhozo yabona le nto lowaka uthixo ekusebenzisile uthixo ekupromotile ugqibele sowungasabona omnye umntu ngaphandle kwakho sowungayazi ngoba le nto ingenzeka noba awukho ugqibele soyibhosi wena uyabona ikashi xa ngena ikashi akalifa umnikazi wakho liyamkhetheka and ikashi lizalwa is born from the blessings and the anointing that God has given you livela kuyona ngento kaThixo akwenzise yona uthi wakuba uyenzile uncike ukuthi xa ungekho uyabonakala kuba nomuntu ongayenza le phaya emthandazweni uthi uThixo xa uthandaza athi awuthubuzi uzokuphathama nje ubani wena uvelaphi wawulincika nje sowulinga ngoku yayikho inkonzo ungekho wafika wena isenzeka laa nto ayenzekanga kuba kukho wena we don't need you for God to fulfill his will but you need God wena you need God to fulfill God's will akekho umuntu uthixo uzidinga not because angangayenzi into afuna uyenza ngenxa yoba ufike wangayenzi wangavuma uthixo can use anything uyabona uthetha umuntu ongenangxaki yabona uthetha uthini uthetha umuntu ongenangxaki he can make this chair to speak xa efuna kuthethiwe lo wangxaki idonki lathi uthetha nokuba umuntu omile apha phambi for the first time ufika idonki ithetha lathi usho ubetha njawubona ngoba umuntu ongaboni abidonki ubona and akayothumela kodwa ithetha ibetha ngamandla idonki etheni ithetha now ikhathi uthixo uyakunceda phaa emthandazweni ngoba ufika kuxelele phaa into yoba uyenze laa nto ngenxa ye-special capability endikunike sona in that point in time eyesibini thina kule nto temptation uyasinceda singangeni phaa kwikhathi and okwesibini uthixo uyasinceda kule nto uba uyabona le uyasinceda kule nto uthi uyasinceda nakule nto yesibini ezinye into ezibanzima kusethe ecaweni xa sebekujonga esirias kuhlobo abantu kube nzima ukuthi ecaweni yabantu abasisubeyo abantu ababonakala ngathi abenzi into uthethe wena into engathi basemva yabona befane wedwa kanti uyithetha iyenzeka ngeli xesha kanye ngathi akwenzeki into kanti ufuma ngathi iyenzeka uthixo uyasinceda apha emthandazweni ukoyisa le nto yokokuba yabona ke woyisilasi woyisinkanuko ungakho ukolwayo ushweshwe uyabona ulidisa umhlambi ongamakhosikazi ongamantombazana you are a leader there ukuze uthi walidisha kodwa usale wena uright you need ukuba you need God's grace ngoba naba bayenzileyo babantu basoze bayenze yabona wena ibiza yonke ibiza yonke into yatsala ngoba uyatsala if you are a leader you need to be a praying man ukuze ukwazi ukwahlula nokubona ubone uba nditheni imini khanselisa umuntu makoti kwaba makoti bangakhonza apha amakoti abatheni
badibana nathi sishumayela kwezindawo. Nawu-ke ndiyamkhanselisha into yoba njengoba kwengoku wena uyeka umyenabo udivorce and yet ke usimisiwe. Ndithi ke njengoba udivorce athi usimisiwe uzothini uzomisa njani? Ndithela nalo ukuthi uzomisa njani ngoba wathi ushocelile ke ndithi ndisho yona lento ukuthi kwenzeke mhlambi uzawuthini athi ke hayi andizuyeka kodwa ngeke ndihlale njengaloku bendinomyeni ndihlale nditho sasingizopho ade wensinisiyo lokho understand lithi mina ungayeki ubhetele ungasamyeka la myeni xanga lokumyekela into ba uzokwenza kanjani ke ithini ukuze kube amadamu nentontoni ayikhaza yekuboma yena uyayazi imvula lo futhi uba kukhona umuntu onombuzo makangabuza leleche seliphakamise ke bantu bona akho umuntu obuzayo qoma lo muntu kathiko bangathi akavakalanga exa engabuzwa phakamise mina ndithi I just want to stand and commend the presenter ngendlela epresente ngayo. It is fine ndithi ndiyamalisho yaqala ukufunda uyazikangala imvula uba yenzeka kangakanani ndibe senzithi ukha ingxaki nje inkosi yami uba usakhela imvula bawunceda uyazi ngoluhlobo usakhele ayikhona kwezistadini ezenzayo indlela yoba nakhe imvula ndikhala nje mqondo xa sokule mfundo ayihambi yofika kule nto uba nikwazi nokuyakha siyibeke bese sike ngoku siyivile ke mkhanisakhelini makunethe sesisazi uba uqala kuthi xa uzonetha uthi xa makunethe ke ngoku khanisinethiseleni imvula. Kukhona izinto ezihamba zihambe zifuthile singazazi kodwa zingenzeki ukuze zenzeke. We need God's intervention. Sithi God siyayifuna siyayazi lento uyabona la history yoba uyabona siyayazi muzina lapha enkonzweni uba uMongcwele wayekafika apha enkonzweni waxathula ipenti e-Iceland asiyazi siyayazi kodwa sikhala kayixoshile kusikhona andikhala kayixoshile ngithi wakwaxoshile ndikhona nkosi mna usewani into endambona evuka ekufeni uyi-one ndiyazi into yoba abantu bayavuka ekufeni kodwa ngoba yini inkosi ndiyarhala kodwa ndibona ndiyivile ke ngoba bayavuka futhi ndiyayikhona ndakasiyahamba bavuka abantu futhi uthixo uyabavuka ekufeni. uLazaro wavuka ekufeni laa nto angcwatwa emngcwabeni ka-Elisha waphuma wavuka ekufeni aqoqo ndiyirhalela kodwa ike akavuke ngoku uDorcas wavuka sefile ndiyayibona le nto yini inkosi angakavuke ndimbonayo nami ke ndishumele kwenye indawo ke ndambona umntu ovukileyo wathi omnye okwakuba phayi kwaZulu-Natal wathi ukhuba ememezela into endikhona wathi nami ndiyashumela phofu wathi ukhuba ucela umuntu osolekileyo aziswa pentendeni uzawuvuka athi kunesidingo ne abantu abantu baguba kude naphofu ngasho amen makezele into uyazi ndiyicapela kakuhle into yoba akazungabeki into bhubhe uyabona ke yakunqwaba akazungabeki into bhubhe waphakama umntu ngoko nangoko wathi una 2 days ohamba ebhubhini ndiyomlanda wathi lo mfo afike ngo-2 apha entendeni ngale
ngale mini zange ndayibona into igcwele kangaka. Ayigcwelanga abantu bafuna uThixo, igcwele ngabantu abazokhangela uba naku umntu ehlala ngabantu besiyibone ke le nto. Kwahamba nongabasu amagqabazana ayenyuka ngodondo akwazi uhamba ngaloo mini efuna le nto ibithethwa ngomfo. Kodwa ngasasithandeza ndithi Thixo, ingxaki yam endinayo noba ebabezile oba iyangenzeki uyohlazeka nathi sobe sishumayele phi emveni kwale nto. Thixo uyenze for the sake of your name. Le ndoda leni itsho le nto zobuye sidile nayo khawuyenzele igama lakho. Iyazenza izinto wena Nkosi, ungazenziswa ngumntu uzenzela igama lakho uzele lihlale ehlafuni. Kanti khawuyenze Nkosi Sibo. Wafika nyani nasebyaye futhi ke yaphumla yancenge yalala ingekafika ngathi enonvusa xa sefile enonvusa indaboma lese kuyakwazi ulala yenze nonkulu kwangalo iphindi la sefile enonvusa. Hey lihamba lezingakanani wakhisa inovusa kodwa sibefikile bakhupha isikumu asifake endleleni khuyona isikumu lemfundo nesinye ithuba kuyadlala abeka pha beza lapho. Hayi sacula ke futhi ke abazali bakuthi kakhulu sacula ke sonke asinangxaka kakhulu ingxaki nansiya sacula ke wathi namhlanje ude kuboba ke usiyami kodwa ukholo lalushayike kancane ngoba asibango sami uzovuka abekwa apha lathi uyafika phakathi yena ziyamba kancane. Hayi abona abantu besuka izitulo khomba uhlala phansi ngabona sesusa izitulo intente yavula izikeyitezi banyakazela. Wathi lo mfo esibelizimba wathi ubani igama lentombazana wathiwa nguThuleleni. Wathi lo mfo wamteketisa ngoba uyavuka xa imteketisa wathi Thule vuka abathule wathi twa wathi Thule vuka wathi nya wathi Thule vuka wathi wasa waphakama uThule. After that ityhini Thixo kanti usayenza le nto na uyabona ke ngexesha athi wasa sonke ke ngosathi Thule hamdasho to xa ndibone khona ndathi Thule vuka yambona uyavuka uThule ndathi Thule vuka enzela uba nam ndithi ke ndasho wavuka uThule. uThixo makasenzele iceba umthandazo wenze izinto besiziva ngembali sizibone ngamehlo ethu engathi uba uThixo angasinceda. You know ibandla noba lingawanga ezulwini liwile emthandazweni. That is an evidence when you check on those Mondays ekuthiwa yi-prayer yalapha enkonzweni ubomi bangakhi abathena aphayo for that besobomi bangakhi abathena aphayo xa kuthiwa khona imeeting engaqondakaliyo ubakhombese nabantu abaya enkonzweni xa kuyothandazwa nabantu abaya enkonzweni xa kune-issues. Siyayidinga into yokokuba asivusele. You can't believe yokokuba bakhona abantu abake balale bengathandazanga and yet xa ubabona bebeka ungashuru wena uba umthandazo lo bayawuphila. Khona eminye imizi ukulala kungathandazwanga uxatshana nge-TV bakuzokwazi ukuvala iprogram emandi kangaka ngenxa yoba uzothandazwa. Umthandazo uthathwa casual
no wonder sibakhona izinto ezisindibandla ekathixo igama lenkosi malibongwe. Umthandazo uyayenza apha kwi-restoration. Umthandazo wenza healing. Ukhona i-healing eyenzekayo xa uthandaza. Healing. Umthandazo lona uyaphilisa izo zonke izinto ezifuna i-medical attention. Ezinye izinto zifuna nje uba kuthandazwe ukuze umuntu ancedakale. Umthandazo uyaphilisa. Mna ndawubona apha kum xa ndivala ndike ndadaguzwa kwathiwa ndinoswekile, kwathiwa ndeswekile. Phofu ke abengadlali ngam ndayibona nam kulaa nto yayinyukile yayiphaa ko-15. Kaba ndandingayazi uba ndandiyazi ubhalo neswekile, ndingazazi uba ndineswekile. Ndafumana phaa uba umntu unayo iswekile. Qha kufuneke isuke ku-4 phele ku-7. Wathi idlule ku-7 khona umonakalo. Wathi xa ndikuxelelwa laa nto wayengekho unkosikazi. Xa ndikuxelelwa laa nto ongathi ufile umntu. Ndawuvala kwenye igumbi apho ndiyokhaliswa khona. Ndakhaliswa ngumamkhwekhwetha oyazi kudala okudala exelela abantu babaneswekile. Oseyazi ukuthini uneswekile. Wathi kum, welcome to the land of diabetes. Ndamkhomba uyavuya lo. Ndamkhomba uyandivuyelela lo. Wathi nazi izinto ke omawuzilindele xa uneswekile. Wathi 1, usenowufelelwa zizinto zakho. Wathi 2, wena usenongaboni ube yimfana. Wathi 3, usenokuhamba kuba kufuneka uba ube nenxeba enyaweni uyosikwa umlenze. Yasiriyazi ngoba yemlenzeni. Athi yo, ndingabi nawo. Ungabi nawo. Wathi 4. Awugqiba ndanikwa ke ipaki amapilisi emandi ndihambe nawo Glensomia, naba iGlensomia noyintuntu ndandihamba naloo paki. Wathi futhi ndisola nento yepressure. Wandinika namanye pressure. Wathi kodwa kuyabi kangako ipressure. Ahamba amapilisi eyimfuma ndayothandaza. Ndathi Thixo, ikhona ingxaki ezoba khona kuleyo. 1, njengoba le nto iqhamisa njalo nje ndizokwazi noshumayela ndiphinde ndisawuchama kusuke besandibindi nabantu apha endlini. Izokwazi ukwenzeka naloo nto. Ayinguwe nalo ufuna ndishumayele. Ke ngoku ndawulindwa na kuthiwa hayi ushumayele ndilinde ndingancane usawuthi kuye kuwe. Izoba rayithi naloo nto. Ndathandaza ndathi okungenzekileyo ebantwini kuyenzeka kuwe. Ndathandaza, seeking the will of God about this thing in me. Udokta wangumatangake wayibonile. Ungambuza, intamo iyabhaya yaba right. Thina like right, yaba right. Yaphela ininzi. Wasiyeka lelingane abantu bonke. Ibe ngo-4.5 no-5 kuthiwa yaphi nale nto yaphela. UThixo wanceda. Umthandazo unehealing. Ngifuna ke nihlabele le ngoma ethi uziphilela ngomthandazo. Oh,
Let us remember now, Sivalamel. At least when you are calling the show, leaders, Magasinet Tito, Ufuswe, my altars of Tandas, Kumisoma altar in our families. Who was the woman altar as a band lady, Margaret Ufuswe is big, and let us as a Makai. Goba indoor taking an altar in the family. Personal altar, family altar is what gives birth to the church altar. Have you done enough to ask God to intervene in many ways in His church? Imagine this is the leader saying, Lord, I surrender my life to this thing. I will be committed to make sure that I pray as a leader. Stand as a coach. Uthixo asivelisele amadoda inkokheli ezithi akukuhle esivelelweni. We dedicate ourselves to prayer. Thank you, Jesus. Ulonda ukuyo nje. You don't need to come here. Kodwa uthethiswe nakho, Holy Spirit. Yalidinga uncedo lakho kwi-area yokuthandaza. The challenge is, I don't pray as much as I deserve to pray. I haven't done enough. Some of the challenges that are facing me, there's all of us in the area. Yokuba can't thandaza ngendlela. Wherever you are, Ukulonda, if that is your commitment, just lift up your head. Ukulonda, if that is your commitment, Lord, increase my appetite in prayer. Increase my appetite in prayer. I'm ready to hold the bull with horns. Increase my appetite in prayer. You come and pray. See ya. Ekuseni Nkosi siza kuwe ngokuthandaza. Size izinkokheli usibonile ukuthi sihamba saphelelwa ngamandla okuthandaza. Kodwa ekuseni Nkosi, we surrender unto you. Sincede Nkosi, sivuse i-altar zethu zomthandazo. Abanye bethu Nkosi babedla ngokuvuka nasebusuku, bavuke bathandaze. Kodwa kusenjalo ngoku. Balala from 8 to 8. Bakhohlwe ngoba kumele baze ukuthi bathandazile. Kodwa ekuseni Thixo wethu othandekayo sikhumbuza ngomthandazo. Uthi basithandaza Thixo othandekayo ngeke kungenje. Uba besilibandla lithandazayo ngakwenzeka imimangaliso. Siyalibonela bandla Thixo othandekayo lithandaza. Lithi iBhayibheli ngalomzuzu lithandazayo impendulo yayisemnyango.
Hallelujah. Ngoba xa sesifikelele kumthandazo onjalo ulapho sithi sesithandaza siyibona impendulo isehla ngelo xesha. Ingathi siyakuva Thixo othandekayo uthi pray without cease. Uthi pray all the time. Ngamanye amaxesha kuthi xa kunzima sikhohle ukuthi bekumele size sithandaze. Uthi xa sibona ngamanye amaxesha ukuthi izinto Thixo othandekayo zisihambela kakuhle sikhohle ngomthandazo. Lithi iBhayibhile ngubani ova ubunzima makathandaze. Bawona amandla onke makuthi xa silibandla sifeyiswe ubunzima singalibali Thixo othandekayo ukuthandaza. Utshilo izolo wathi Thixo othandekayo basifeyiswe ubunzima. Let's pray. Bawona amandla onke and apply the word of God in our lives. Bawo ekuseni siyaguquka siza kuwe. Nceda Thixo othandekayo impilo yethu ngomthandazo. Uba uYohane wabafundisa abafundi bakhe ngomthandazo nathi ekuseni Nkosi khawusifundise ngomthandazo. Thixo wethu namandla onke siyaguquka siza kuwe sixhome izandla. Bawo namandla onke sithi sincede Thixo othandekayo xa siphuma kule convention tshintshe ubomi bethu tshintshe Nkosi prayer lifestyle yethu. Bawo namandla onke imihla yonke Thixo othandekayo bawo namandla onke sihlale in your presence. Bawo siyathandaza Thixo othandekayo sincedile ekuseni nje. Uyakhila ingqondo yethu ekuseni nje uthi ubasithandaza Nkosi sibane peace of mind. Thixo othandekayo sincede Nkosi ezinye izinto ezisixakile engqondweni. Bawo namandla onke kungenxa yento kokuba sisilele ekuthandazeni. Bawo ekuseni Nkosi sincede sinike amandla omthandazo. Bawo namandla onke masithi apho Thixo othandekayo bawo namandla onke sakulibala khona usikhumbuze ngomthandazo. Thixo wethu namandla onke siyaguquka siza kuwe. Bawo namandla onke without prayer Nkosi ngeke senze nto. Bawo namandla onke abanye Nkosi baza baphume beyoshumayela balibala ukuthi bekumele kuze bathandaze. Abanye Nkosi baze baphume beyongministerisha balibale Nkosi ukuthi bekumele kuze baqale bathandaze. Bawo namandla onke besikha iguidance kuwe. Kodwa ekuseni Thixo othandekayo uyasikhumbuza ngomthandazo. Mihla yonke Nkosi sawuphila sithandaza. Bawo namandla onke sincede ekuseni nje sizibuyisela kuwe. Bawo namandla onke sixolele amatyala ethu, sixolele izono zethu, sixolele lapho Nkosi singenzanga kakuhle khona. Bawo namandla onke asithandazanga Nkosi uSathana simnikile amathuba enhlizweni. Kodwa namhlanje Nkosi sibona irevival engumangaliso enhlizweni yethu. Bawo ekuseni nje sibona uyithatha impilo yethu uyisa kwenye indawo. Phinda ke Nkosi bawo namandla onke sesikhona kule convention. Bawo namandla onke sikuvile izolo uthetha nathi. Uthetha nenkokheli kodwa Nkosi siyakuvana sekuseni uthetha ngenkokheli ezithandazayo. Thixo wethu namandla onke sisakulindile Nkosi. Sihleli kule ndawo sikulindile ukuthi uphinde uthethe nathi. Thixo wethu onamandla onke sikuve impilo yethu ithethisa. Uba Nkosi uthi masinyuke sawunyuka, uthi kuba uthi masihle sawuhla. Loo nto uyithethayo ukuthi thina sawenza yona. Bawo namandla onke sikelele umkhonzi wakho ekuseni nje uthethe ngayo sezabe yaphinda kuye nakwezinye sessions. Sikelele Thixo othandekayo umnikeze more. Bawo namandla onke siyathandaza izithethi zonke zale convention. Bese sithandazile Nkosi kusesilindele kuwe uphinde Nkosi ubatyhilele izinto. Bawo namandla onke zalo mhlangano. Thixo wethu namandla onke siyabonga Nkosi sibuyisela kuwe usuku imbeko amandla ubukhosi. Bawo namandla onke ngoba zikufanele ekuseni nje siyakuzukisa siyakuthanda njengoThixo wethu. Singabaleka siye kubani Nkosi uba singeza kuwe. Bawo namandla onke ngoba wena ungamanzi okuphila. Thixo wethu namandla onke ekuseni nje sikunika yonke indumiso ekuseni nje sikunika lonke udumo ngoba nguThixo wethu. Phinda uzityhile ebomini bethu nasempilweni yethu. Bawo namandla onke imihla yonke sikuve. Bawo othandekayo siyabonga Nkosi sinikela kuwe konke dumo namandla nobukhosi ungakamsha konke njengoThixo uhlele etroneni. Siyakhatlela kuwe nasekuseni nje egameni leNkosi uYesu Kristu. Amen.